Контрабанд полис. Это литературный мысль. Игра давно реальности на все реаль. Ухматко бажок пусто до конца. По гран пост карик тяктим. Видеоның демеушісі Brixbet компаниясы Нурбір промокоды арқылы 260 мың теңге бонус береді. Сілтемесі төменде. Тю. Так, біз келе жатырмыз. Мен қасымда менің досым. Чоза қызынау. Ла-ла-ла-ла-ла. Оу, ема, неяқта не жүрген. Зәт нау. Оңға бұрыл. Не ема, аяғымыз қытай. Аяғы жоқ біздің. Басымыз ғана ма не? Не дейді манна, ойбайо. Не деген озон ручник. Какой ручник? Скорость. Какой скорость? Вот шкан машина шырбатқан мә битв айналамыз. Уи! Еще... Ох, мықты билет егенсін. Так, біз заграницаға келдік. По гран пост дейді. О, есіпті ашық түстік. Қалайсыздар достар, сіздермен бірге мен Нұрашан де достар, бүгін біз осындай ойын ойнайтын боламыз. Бізде бұл полицейский, яғни осындай біз постта тұрып, адамдарды тексереміз, осындай симулятор ойын бізде. Так, бізде мынау не жазатын, бізде бір жұбак тұр, сақал. Сақал. Темек шекпесе ораза ғой. Так, бізде мынау ашылмай ма, қалай кіреміз неге? Мәлле. Ох, бір машина келатыр. Так, біз мында кіру үшін Сюрик. Комиссар Андреев приветствует, товарищ, мы вас ждали. Добро пожаловать на погранпост. Я комиссар Андреев, и я веду вас в курс дела. Хорошо. Информация доступит. Бізге офис как рубрик дейді, достар, бізге офис қайсы бол. Офис. А, мінекен офис. Офисімізге барайық, біз офиске, достар, офисіміз осы екен, не деген офис, мынау, массаған. Так, не аламыз? А, фонар. Үшіше. А, не бар нақты, алатын ішінер жоқ па? О, гардероб нақтым, кейдем ішім кірмендер. Сен кімсің, аға? О, түрме ғой мынау, камера. Қол жуасын. Нақта не зат бар нау, анау мынау, сир бұзау. Нақа біз тергереміз қаз, кереге деді екен. Біз тергеміз анайқа біруді отырғыз қойып қазір, премьеріне свет жақ қойып. Так, бізде бір жүгілей келіп тұр екен, бұл жүгілейге біз барып паспортын тексереміз ба, не істейміз? Анау не нау? А. Так, не сұрпалыз? А, паспорт дейді ғой, йо, қарау керек екен ғой. А, тоқта, бізге осындай автомобиль, міне, давай, кел, тексерем сені, бауырым, кел мұнда, тұра ғой, жүгілей ғой, йо, советский жүгілей. Қақы кетіп атырақ бөн, бауырым, кән, паспортын дейш маған бауырым, тақыр бас. Так. Игорь Козлов дейді, 16-1981. Ага. Өз саған жүрге болады, кете бір бауырым. Наконец-то дейді. Арт жағын тексер жүрейіне. Мән саған. Әй, артын жап. О, бізде мінақта контрабандист дейдін бір, так, номер бір бізде. Мы поздравим, что водитель, который вечера не остановился для просмотра, попытается пересечь границу. Час регистрации номер жирма и пыды. Бізге сондай машина келесе, достар, соны ұстап алу керек болады қазір. Әні бір машина келатыр. Так, бізге номері біріншісі жирма, сосын, 48-де дейді жасы. Жирма и пыды дейді. Так, сен номер қандай? Так. 67-20. Кән бауырым. Так, достар, бұны біз жібереміз. Артын қарайсылайық. Бірақ номерінде алтында 67 бұл емес шығар енді.
А, өткізе берек, сен, короче, кете бір, кете бір. Эй, бергел. Машинасын қару керек қой бізге. Кәм, байтырш. Машинасын қарайық. Аха. Капота, ашылмай ма? Оп, бәрі келді. Әп, бәрі келді. Бірден ұсталды мұнау. Так. Бірден ұсталды, ұсталды, ұсталды. Ұсталдың ба, балам? Өлдір бетіңнен тіл жіберейін ба? Мә. Мә. Оп, бәрі келді. Оп, бәрі келді. Қандайлар табылды ғо. Ах, хайван. Нақташы? Бар, ашылмай ма? Как? Нақташы? Нақташы ғо, кен? Кен, әні ұсталдың. Хайван. Жүр, бауырым, короче, сен. Сені қалай тұтқындаймыз біз. Нақ тұтқындайтын шықпайтын әкті? Ә, міне. Жүр, бауырым. Ұсталдың ба? Жүр, түрмеге ағамаймыз, түрмеде жүрі өлесін. Жадасын, Мұрат әбілдің қасында. Крей! Нақта шлабыра тұр, үшін пыспатса осыны тазылап, жуып, шайып қой. Қақасыңа біруді ап көлем. Нөнен? Нұлар салады дегеміз ғой, ә? Давай. Болды. Жоқ байық. Шық бас яқтан. Бар, машинан алыпты да барып. О, нарда болайық. Келіндер. Келіндер, келіндер, келіндер. Бізде... Буханға келетір ғой, тоқтасай, Буханға. Кән терезеңді ашта. Документіңді бір ара лақты... Лақты документіңді. Так, тексереміз документті. Бақыр дейді. Оп, бір келді. Ага, кемейді нәңкі. Науда кемейді. Науда кемейді ғой. Көтек. Аш мәшінәңді. Не бар нәқті? Дұрс емес қой сен. Бірнесе дұрс емес қой сен, а? Нәқті не бар? Сені дұрыс емес сені чатта. Сені өткізе алмаймын менше. Так, бізде 48-дегі бір өтістау керек етті айтпақшы. Ема, тоқта. Тоқта. Мәмен, жасын қарамап бұңынан, достар. Қаз, ұтылып қалмай, не? Жасына қарамап бұңғы. Дұрыс екен. Кән, маған документ лақтыр жүр, тексер жүрек сен, бауырым. Сұрың өтпетті ғой сенің бауырым. Датасы... 48-дегі бір өтістау керек бізге. Так, короче, сен бауырым, мәшінәң тексер жүрек. Вроде чист... Сен ше, сұрың өтпетті ше. Сен сұрың ше. Өтпеткен бауырым, кешір. Баралмайсын сен. Барасто емес, баралмайсын. Кетәрі, кел сен, чөтті сен, жасын 48-де сияқты сен, ұстайым қаз. Тұр. Так, бауырым, кәнеке маған документіңден бер жүршіш. Әкел, документ тексереміз. Так, атың сәйкес келеді екен. Паспорт, номерің сәйкес келеді. Сұрогың... Келесі айға дейін жиде деген. Так, жасын тексер жүрейін енді мен. Әп, бәрі келді, достар, мынау ұсталды 48-де. 1981-ден 33 жылға өшім 48-де жасы. Бізге мұн жерде, достар, 48-деп жазылған. Сенің машинаң тексереміз біз бірінші. Так, аха. Ой, машинаң таза болған. Қалайсың, бауырым?
Нахта не вар. Нахта штенежок. Ну ше. Ага. Короче, сен, че? Джерси хасын, жанага. Тұрмеде бір досын күті тұрсын. Жүре ғой. Отыр, ей! Отыр! Так, біз неха... Наны лақтыр жүреміз. Сю. Сен неме ақ тұрсын, на машинан алды етқо кеші саған. Кет бір. Қалайсындар? Так, мне дейтін, а? На, не дейміз? Так. Мылар, шығарамыз ғой. Дұрыс, кет бар. Достар, видеомызды осы жерден аяқтаймыз. Біз мына екі... Ой. Мына екі сумурайды басқа жаққа апарып тастаймыз да. Солмен, сол миссиямыз бітеді, достар. Сіндерге ұнаса лайктарын басып кетіндер, бұл ойынды жалғасы бар негізі, бірақ бұл достар демо версиясы болғандықтан, менде әлі толық досып жоқ. Егер жалғастырды сендер, комментария жасып кетіндер, ал сендер маған мен ұрасы, давайте сау болындар.